mauliate godang tu hamuna. Ndang tarbalos hami amang i, alai Tuhanta ma na mambalos i tu hita ganup rumah tangga. Tuhanta ma na mamasumasu di ulaonta di apala tingki on. Hata mauliate ma na boi hupasahat hami tu hamuna, damang dainang saluhutna, sidok boti ma sian hami hasuhuton paranak, mauliate. Kami persilakan parmaen untuk mengambil, sekali ngambil sebanyak-banyaknya. Laos pamasuk ma parmaen tu kantong ni jas ni anak nami. Asa adong sigatonmuna di borngin na holom i. Sekali ngambil, tapi sebanyak-banyaknya. Tarida ma dison parmaenta on, rap manaksihon ma hita saluhutna. Ba otik do, inang. Nga ias be roha ni inang. Antong pamasuk ma tu jas ni. Mauliate ma di Tuhan, na burju do hape parmaenta on. Harga diri ya, boru ya. Boru ni raja do nasida. Di hamuna suhut bolon nami, di boru nami. Pareso hamuna on tumpak on. Padenggan hamuna on. Boru suhut bolon.